Ayan, flex ko yan yung orange, guys. Ayan. Orange ka na muna. Ayan, guys. Namunga og pinya, guys. Ayan. Ayan siya, guys. Shout out sa akong bird, guys. Nagpapansin siya. Hello, hello everyone. Happy New Year. Hello. Shout out sa akong kauban. Wa pa siya nakamanog aron sa pinya. Dagko kayo, guys. Nara siya, guys. Fish reveal. Fish reveal, guys. Hindi. Orange na muna, oh. Santol. Sagi. Yan. Thank you for watching. Ayan yung bird ko, guys. Ang sobrang ingay niya, guys. Bye-bye, guys. Thank you for watching.